Czemuż też raz w rok nie wyjedziesz przecie? Można by się czasami pokazać na świecie. Zawsze cię w domu, zawsze samą widzę. Lubię samotność. Ja jej nienawidzę. Mówią to, że kto zwodzi, ten bywa zwiedziony, że zawsze takie same i męże, i żony, ale ja temu nie wierzę. Kto by popełnił szaleństwo walczyć z tobą o pierwszeństwo? Poznam takiego gacha za pierwszym wejrzeniem. Spędziła żeś z nim, powiedz, choć chwilę przyjemną? Ach, nie. Nigdy, niestety. Tak mało żył ze mną. Jeśli przyjdzie do ciebie, to siędzie i ziewa. I za to, że się nudzi, na żonę się gniewa. Coraz przykrzejszym się staje. Zawsze zrzędzi, gdyra, łaje. Albo ileż mi zawsze nie czynią zgryzoty jego fałszywe pieszczoty. Dużo kobiet dobrych jest i dużo złych. Bardzo trudno jednak wybrać pośród nich taką, co zupełnie jest bez was. Szukasz, aż znajdziesz ją pewnego dnia. Dobra jest i piękna jest i serce ma. Wtedy ją uwielbiasz ponad siebie. Tylko gadaj z bliska, z daleka nie słyszę. Niechże pan nie ściska. Bo inaczej być nie może. Chcąc pojąć morały, trzeba, aby do serca bliski przechód miały. Pan wielki filut. Początek wspaniały. Jak kochać to Rumunkę w Bukareszcie, jak szaleć to... Dobrze, żeś przyszła, Justysiu kochana. Dybie na chwilkę od samego rana, którą by można przepędzić ze sobą. Chciałbym cię widzieć i pomówić z tobą, a mam mówić tyle. Bziu, bziu. I chcąc cię kochać, muszę kochać skrycie. Będę tu panią, kochać i żyć mile. Wszystko spokojnie, wszystko z dobrą sławą. Brawo, Justysiu, brawo, brawo, brawo. Nie ludzie nami rządzą, lecz własne słabości. Sens moralny tej rozmowy. Kto pozna słabą stronę swego jegomości, ma do domu klucz gotowy. Wszystko mu stoi otworem i wygodnym idzie torem. Mm-hmm.